Politics, politics. Dopha dopha ni chirigwi. Norok tabuk sai manai tongna, politics party khainai rok Tiprasa rok je tongmani, joto batpar kaisa phano imandar kwrwi. Tamoni bagwi hwnkhe chini je Tiprasa rokni bagwi je 20-22 bosor wngwi tongnai bono kunu job kaisa rimiya. Hwnkhe tei election phuru hwnkhe yak phelwi phaiwi chwngno vote rwdi, chwng nokno nokni ha rwnai, Roman script rwnai, tei nokni je manthai tongmani chwng nai rwnai hwnwi. Oro yagulo tamo wngwi thang, aptwi sama pore borok chwngno dukha rwo, borok se bohok kotor kotor khe torwi chai tongbaio. Politics, politics, politics. Aswk jora khe chini Tipra ha o politics choli tongo. Tei bwswk se chini future bai nirok thwngsinai je Tiprasa ni je neta hingwi tongnai rok. Chwng young generation rok tei chini buma bupha rok bo uansogo bahai khe chini phainai future no secure khaimanai hi. Haini rokno joto loge roi tongo. Haiphano chini leader, so called leaders rok khe twma uansuk, nijeni pocket bahai khe gorom. Brother, nwng ekdum pura thik kok saka, ani je bwkha nangmani hambai, nwng oro hai khe kok sama bagwi. Hello, dol rok, hello, oi. Neta peta rokni karnama tini manjakha, tei tamo tamo khai manjakha, Tiprasa rokno bwswk khai thokaikha. Tini norokno bebak kokno sukrubui sanai, khe norok video no last jora nai tongdi. Chwng tinini hajira kam suru khailaisinai. Tiprasa party ni neta rok lama korai thangkha. Oi, tabuk tamo lama se siliya bwla. Dopha dopha ni chirigwi din thango din phaio, dophan bagwi mungsa twi maya. Khali chwng thansa ma tonglainai, kwbaklai mai chaya ma tongnai, amtwi thansa ni bo kuno dorkar kwrwi. Hwnkhe puila norokno chwngno sa bwlasa chwng jotono thangsa tongna nangnai hinwi. Hwnkhe tabuk khe o kok biyang thangbaikha. O rang masajak tei wanaya ta na. O hwnkhe tabuk minister se hwnkhe ba public no samung nangliya ta. Ang neta kotor, norok jotono musuk masa masa khe mannai. Hihihi, hai se bwle na nwng ba. Hi aswk nwng omtwi hai se batpar khainai hinwi sai mano hwnkhe nono chwng puila no miski bwtwi bai sarwi kharwi horkamu nwng jephuru chini vote sana phaio aphuru nono. Che. Ang Bubagrani tolani leader, bini uponeta, Bubagra ja sao ang abo khainani baddo. Bubagrano ang abaini tini dukho nangma saka Bubagra. Hwnkhe omo khe sabo sa? Tei waisa nwng oro haino nini kok phiyogwi sao tu. Obo ang saya, obo ani kosol se ano solnai sabdani hai da na. Hihihi. Nwng hai chalak ang duniya nukya khu. Norok je Tiprasa rokno aswk thokaio, norok hwnkhe election gana o neta peta rok tam khai chuak adisa bai banio, kebono khe mangso phonsai banio. Norokni abtwi hai tabuk tei choli glak. Tabuk chini Tiprasa rok bo baksa kisa misa si haibaio. Hwnkhe o neta peta rok bai wahan rok chuak rok kharjakma bagwi no chini Tiprasa rok bo baksa siya kwlwgwi tongbaio. Hai diba na public rok bo sijaya ba mangso phonsa masa kheno tei logi chuak khursa masa kheno tei nini kheno ba thaka vote nani. Norok social media o nukha na, khoroksano chini Bubagra toktwi kwplama hai khe kwlai tongmani. Bono tubui, koroui bwsa swlamkha. O borok tini Bubagrano bo si domki ri sai tongo. Para do pura nwng thik kok sasuka. या, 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 मैं पीछे ठोक दिया है। हे रे कन्हैया, तुम मेरा छोटा भैया। Tabuk khe akran mosideng se bono dengwi chanai. Akran hai nungkhe bahai diba. Tei bisi kwrwi kha bo akran hai khe ram pranani. Aphuru khe chwng bono mosideng dengwi chanai. Berem bwtwi rogo bono chwng rwi chaonai hai da, dadu na. Tabuk hwnkhe o neto peto ni yak rogo pocket kupulung, pocket kutung tei nung pura hoki hai. Ar thangkhe tangmaya jat. Ekdum aswk bunga pocket kutung jat. Ba, aswk rang baksa kha ta borok na, dophano borok torjak liya. Thansa ma tonglainai, kwbaklai mai chaya ma tongnai, amtwi thansa ni bo kuno dorkar kwrwi. Map san phano, tai Tipra Motha nono tisok liya chwng. Tabuk khe nwng bono nangliya hai da, rang gwnang wngwi thangkha ba crorepoti. A rang koi dini bai thanai khwna sanwi no tabo nadi. Agi hinkhe o je animal neta tamsa, bono ang animal hinwi mung rwnai, norok bo twi hinwi phardi, bo tamsa sanda. Bubagra nwng je sao obono ang kok nanai phu. Hwnkhe tabuk a kokrok biyang kwmai thangbai kala nwng je samana kokrok. Ses. Ang miya alu bai tumani alu bosta bisingo kaisa kosok manjakha, abo naitugwi ma khibigwna. Nwng atwi khibjaknai bwle pore. Dophani ekta alu bosta tongmani, alu bostani nwng kari khibojaknai tangwi nwng kosok chwngkhe bahai dimana, chwng bono khibi kari rohonai. Nangya nwng tei alukno, chwng alu kosok chaya, alu kaham se chanai. मिनिस्टर है और एमएलए है, वो बीजेपी ज्वाइन करने वाले हैं, क्या इसमें कितना सच्चाई है? ऐसा तो कोई आज तक बात नहीं हुआ, मैं भी देखा तो ये तो Ses tabuk khe neta petuwa, tabuk khe nwng tam khainai, ses nini ukuluk kebo kwrwi khe nini background ses. Animal Debbarma, nwng jephuru nini nokni bihik bwsano, nini je bwsajwkrokno bui wanjwirokni nogo phainai jephuru nini bihik bwsarokno rape khaino, nini nokni borokno satukgwno, aphuru khe nwng nini bwkha bahai ma tongno naidi. Tabuk nwng rang tongo hwnwi atwi khe power khai phunugwi tongkha dophano hai da na. Aphuru khe nwng dopha o phirokma hai naidi aphuru chwng aphuru nono kari hoka ses kwrwi. Tabuk khe nahadi ko je nini a party nwng thana hwnmani a party o tabuk borok bo nono sao. Nwng borok bai kunu connection kwrwi phu hwnkhe, hwnkhe connection ni kok boro phaila ses tabuk khe nwng yang bai yang buya twiya buya hakungo buya kwchar wngwi tongkha ses nokha saka thana buya tabuk nwng. Hwnkhe ang norokno tei kunu kok saliya, bini belai power tongphu, olo khe bo ano kunu mungsa mungsa phai khaibaina se, bo buino buino rok kolo khai domki rok rw rwo atwi video sanai rokno. Hwnkhe norok comment box o sadi ta, tamo khainai bono hai da. Ang to tei kunu saliya, norok se tabuk nokni.